Bugün bizim müzeyimizde böyük bayram. Müzeyimizniñ üç tane sergi salonı bağışlanmış bizim belli ressam Rustem Eminovnıñ icadına. Portret bu çoq mürekkep sanat ve sayıla böyle bir vısşiy pilotaj olaraq. Ve Rustem bey, ebet, ressam olaraq öz ustalığını kösterdi, amma bundan da ğayrı bu ayrı portretler degil. Bu portretlerniñ közlerinde, sımalarında bizim keçmişimiz, bizim faciamız, bizim irademiz. Episi olıp 30 dane resim numayış olundı. İ 40 dane fotoreproduktsiyalar. Eñ esas maqsat, bizim halqnı başqa halqlardan eksikligi iç de olmağanını bildirmek. Menim eñ büyük arzum, sağlıqnı saqlap, daa bir qaç yıl yaşap, daa bir-eki resimler, şiirler halqqa tanıtmağa.